Eu quedo na casa. Eu quedo na casa. Ola, son Diego e como son responsable, quedo na casa. Cinco! Aitor! Perrete, yo me quedo en casa. Nós quedamos na casa. Eu quedo na casa. Yo quedo na casa.